Wel, dyn ni am ddarllen nawr. Y rhan yna oedd Eilir yn sôn amdano, oedd angel wedi dweud wrth Joseff eto. Yn clywed am Joseff. Yn Mathew 1, adnod 19, adnod 18 ymlaen. So, ni'n di ddarllen o Mathew 1 gyda'n gilydd. Fel hyn y bu genedigaeth Iesu Grist. Pan oedd Mair ei fam wedi dyweddio i Joseff, cyn iddynt ddod at ei gilydd, fe gafwyd ei bod hi'n feichiog o'r ysbryd glân. A chan ei fod yn ddyn cyfiawn, ond heb ddymuno ei chywilyddion gyhoeddus, penderfynodd Joseff ei gŵr ei gollwng ymaith yn ddirgel. Ond wedi iddo gynllunio felly, dyma angel yr arglwydd yn ymddangos iddo mewn breuddwyd a dweud, Joseff, fab Dafydd, paid ag ofni cymryd Mair yn wraig i ti, oherwydd y mae'r hyn a genhedlwyd ynddi yn deillio o'r ysbryd glân. Bydd yn esgor ar fab, a gelwi ef Iesu, a mae ef a wareda ei bobl oddi wrth ei pechodau. A digwyddodd hyn oll fel y cyflawnid y gair a lefarwyd gan yr arglwydd trwy'r proffwyd. Wele, bydd y wyref yn beichiogi ac yn esgor ar fab, a gelwir ef Emmanuel. Hynny yw o'i gyfieithu y mae Duw gyda ni. A phan ddeffrodd Joseff o'i gosg, gwnaeth fel yr oedd angel yr arglwydd wedi gorchymyn, a chymrodd Mair yn wraig iddo. Ond ni chafodd gyfathrach y hi hyd nes iddi esgor ar fab, a galwodd ef Iesu. Wel, cyn i ni edrych ar y gair nawr ni weddio gyda'n gilydd. Diolch arglwydd am gyfle nawr, fel sydd wedi cael ei ddweud yn barod, i gael canolbwyntio ar arglwydd Iesu. Diolch arglwydd am gael dod a rhoi cyfle i ni, i gael dathlu gyda'n gilydd. Nid yn unig am gnawdoliad yr arglwydd Iesu, ond gwaith yr arglwydd Iesu, gwaith achubol yr arglwydd Iesu, ein mwyn ni, yn ein lle ni. Arglwydd, wrth i ni ddod at y gair nawr, ni'n gweddio eto, agor ein llyged ni arglwydd, cynhesa'n calonau ni as gweled i'n dda, ni wedi rhoi golwg i ni o'r newydd o y gair yma ac o'r arglwydd Iesu. Arglwydd dangos falle rhywbeth i ni ddim wedi ei weld o'r blaen, neu atgoffa ni o rhywbeth sydd yn mynd i gynhesu ein calonau ni. I ni'n gweddio arglwydd wrth i ni ddod a rhoi'n hynny o dan awdurdod dy air di, y byddi di yn ymwneud â ni y bore yma eto os gweli di'n dda. Diolch am gael cyfle eto i gael dod ac edrych ar dy air di a clywed ti'n siarad yn ei arglwydd. I ni'n gweddio y byddwn ni yn darostwng ein hunain arglwydd i ti ac i dawdurdod di ac yn sylweddoli mai dyma dy air byw i ni y bore yma eto, ac i ni'n gweddio i ti i lefaru felly trwy dy air arglwydd, ac y byddwn ni dyweision di yn gwrando ac yn ymateb mewn gras. Arglwydd rho amynedd i ni, rho lawenydd yn ein calonau ni arglwydd wrth i ni gael darllen am ddyfodiad Iesu Grist i'n byd ni. Arglwydd paid ag adael i'r newyddion yma sydd yn syfrdanol i ddod yn unrhyw beth ond newyddion syfrdanol i ni. Arglwydd ni'n gweddio y bydd e ddim yn colli ei effaith arno ni arglwydd oherwydd mae dy waith di ar y groes, mae dy waith di yn gwisgo cnawd yn rhywbeth i'w ryfeddu ato. A ni'n gweddio arglwydd, helpa ni i weld hynny eto y bore yma. I ni yn gweddio dros rai sy'n gatre arglwydd i ti nerthu nhw ac i ti lefaru gyda nhw arglwydd falle trwy y we ac arglwydd trwy dy air yn bennaf. Ac i ni'n gweddio wrth i ni eto ddathlu yn adolyg eleni, y bydd y cyfan i ni'n ei wneud arglwydd dy fwyn di, mwyn daddoli di, mwyn dy ddyrchafu di, os gweli di'n dda. Ni'n gweddio nawr te, i ti fod yn agos ato ni ac i dderbyn ein mawl ni, gogoniant a clod i ti. Amen. Wel, os nhw'n ni droi gyda'n gilydd te i Mathew 1, ni'n mynd i edrych ar y darn yma chydig bach bore yma. A sa'n gwybod amdano chi, ond pan fi'n meddwl am sefyllfa Joseff fan hyn, mae e'n profi rhywbeth
sy'n dipyn bach o rollercoaster ride, nag yw e, yn ei fywyd. Dychmygwch nawr, chi mewn cariad gyda rhywun, chi wedi dyweddio ar rhywun, chi wedi cymito eich gilydd, wedi cyfamodi gyda'ch gilydd, ar fi'n priodi a chi'n ffindo mas bod y ferch yna yn feichiog. A chi'n gwybod, matter of fact, nid chi yw'r tad. Dychmygwch fod yn y sefyllfa yna. Mae byd Joseph newydd gael ei chwalu. Mae e ar y gwaelod. A i mewn i'r sefyllfa yma, mae newyddion da yn dod. Lot o newyddion da ar un adeg, mewn un go. A dyna ni'n mynd i edrych arno bore yma. Just cyn esbonio hynny, falle bydde fe'n help i ni i ddeall priodas i ddewig, achos mae'n gallu bod chydig bach yn rhyfedd i ni falle. Mae'n dweud yn un lle bod e'n briod iddi ac mewn lle arall bod e wedi diweddio a mae'n gallu bod bach yn confusing. Jyst i chi gydeall, beth oedd yn digwydd pryd hynny oedd bosib iawn pan o'n nhw'n ifanc iawn bydde y rhieni y ddwy ochr wedi penderfynu reit. Beth am un plant ni briodi gyda'n gilydd, gret. Nawn ni wneud y trefniant yna, maen nhw'n cytuno ar y peth, ond dyn nhw ddim yn priodi'n syth. Ac yna, bydde yna beth maen nhw'n galw'n Saesneg yn betroddol. A bydde nhw ar ryw adeg yn gwneud ymrwymiad, contract swyddogol gyda'i gilydd. Reit, dyma ni nawr, a bydde rhieni y gŵr hyd yn oed yn talu rhieni y wraig am y wraig mwyn gallu dod â hi mewn. Right? Tal am y wraig mwyn dod â hi mewn. A bydde'r gŵr yn gorfod dangos, reit, mae gyda fi bopeth yn ei le nawr, mae gyda fi di ar ein cyfer ni, mae gyda ni hyn llall ag arall, a wedyn, ar ôl rhyw flwyddyn o'r betroddol yna, y cred briodas mae rai pobl yn galw fe, bydden nhw wedyn yn priodi, bydden nhw'n cael gwledd briodas. A dyna lle bydde popeth yn digwydd wedyn, bydden nhw'n symud i mewn ac yn byw gyda'i gilydd. A felly dyna'r drefn. A felly'n amlwg fan hyn, mae'r betroddol wedi digwydd. Maen nhw wedi ymrwymo'n swyddogol i briodi ei gilydd. A mae hynny felly'n golygu bod e'n wath i Joseph. Nag yw e, mae wedi cyhyd yma un y cwestiwn, dyma'i wraig e. A felly bydde'n rhaid cadw, mae'r contract wedi cael ei wneud. A felly bydde'n rhaid bod e'n dyweddu yn priodi ac yna'n ysgaru â hi oherwydd fod y contract yma yn ei le. A felly dychmygwch nawr, mae e'n fwy mor addfwyn, mae hyn i gyd wedi digwydd, yr unig reswm yn ei ben yw bod hi wedi cysgu gyda rhywun arall. Hyd yn oed wedyn, mae e mor addfwyn, dyw e ddim eisiau chywilyddio hi'n gyhoeddus. So mae'n penderfynu bod e'n mynd i wneud popeth yn dawel yn ei ben, ynddo fe? Mae'n penderfynu dyma beth i fi'n mynd i wneud, neu ysgaru a hi'n dawel. Ond dychmygwch y sefyllfa mae enddo, mae fywyd wedi chwalu'n llwyr, nag yw e. Mae popeth ei obeithio ne, rhaid na chi wedi bod yna falle, chi mewn cariad, mae ydych chi y gobeithio am y dyfodol, this is the one, chi'n gwybod pwy chi'n mynd i briodi. Dychmygwch bod y cyfan nawr yn cael ei chwalu mewn un go. Ac i mewn y sefyllfa yna mae angel yn dod, negesydd, rhywun sydd yn dod â neges gan Dduw. A mae'r neges sydd yn dod yn newid bywyd Joseph yn llwyr. Mae'n newid bywyd Joseph yn llwyr mewn tair ffordd, a mae'n rhagorol. Mae'r newyddion sydd yn dod, y pwynt cyntaf yw fod y newyddion da yn dod. Yna mae'n cael newyddion da iawn, ac yn drydydd mae'n cael newyddion da iawn, neu os hoffech chi rhagorol. Newyddion hyd yn oed gwell eto. A dyna ni'n mynd i edrych arno bore yma te. Yn gyntaf, newyddion da. Mae Duw drwy angel yn dweud wrth Joseph mewn breuddwyd, paid ag ofni cymryd Mair yn wraig i ti, oherwydd mae'r hyn a genhedlwyd yn deillio o'r ysbryd glân. Mae'n esbonio i Joseph, paid â phoeni, dyw hi ddim wedi bod yn anffyddlon i ti. O gwbl, Duw sydd wedi cenhedlu, Duw yr ysbryd sydd wedi cenhedlu'r babi bach yma yng Nghroth Mair. Dychmygwch, nawr mae'r siom yn diflannu o galon Joseph oherwydd mae'n sylweddoli, mae yn yngharu fi. Dyw hi ddim wedi bod yn anffyddlon. Mae'r cyfan yn okay. Ni'n mynd i gael babi, mae'n mynd i fod yn anodd esbonio i'r cymdogion ac i'r ffrindiau ac i'r teulu, ond mae popeth yn okay. Mae hi wedi bod yn ffyddlon. Ych chi newyddion da i Joseph. Cael gwybod y gwir, hynny yw.
fod rhywbeth wedi digwydd a nid Mair sydd wedi bod yn anffyddlon. A felly dyna'r pwynt cyntaf yn syml iawn. Mae Duw drwy ei angen yn datgan newyddion da, yn datgan y gwir wrth gwrs. Nid Mair sydd wedi bod yn anffyddlon, Duw sydd wedi cenhedlu babi ynddi hi. A chi beth rhyfeddol. Nawr mae hwnna'n dod yn ni at yr ail, allai ddim gaddo bod y pwyntiau gyd mor fer yna bore yma, reit? Ond dyna'r pwynt cyntaf, y newyddion da. Yr ail bwynt, newyddion da iawn. Nawr, i Joseff mae'r newyddion cyntaf newyddion da, ond mae'r ail bwynt yn gymaint gwell. Mae Mair wedi bod yn ffyddlon ydy, ond yn fwy na hynny, mae Duw wedi cenhedlu babi yng nghroth Mair. Mae Duw, mewn geiriau eraill, wedi gwneud gwirth yng nghroth Mair. Mae Duw wedi gwneud rhywbeth, mae Duw ei hunan yn mynd i breswylio yng nghroth Mair am 9 mis. Dychmygwch hynny. Duw ei hunan. Mae Duw ei hunan wedi preswylio, wedi dewis preswylio ym mywydau Joseff a Mair. Waw. Beth sy'n special amdano nhw? Dim byd. Ac eto mae Duw wedi dewis nhw. A nawr mae'r angel yn dweud wrthyn nhw, dyma ni, mae Duw wedi dod a mae wedi dewis chi i fod yn offeryn arbennig i ddod â babi, Duw ei hun, Duw mewn cnawd i mewn i'r byd yma. A mae Joseff nawr ten sylweddoli, mae e'n mynd i fod yn llystad, yn ofalwr, yn un sydd yn magu gyda Mair Duw mewn cnawd. A chi fraint. Gwaredwr ei bobl, fe sy'n cael gofalu am yr un yma. A chi newyddion da, da iawn. A chi newyddion fod Duw wedi dewis ei defnyddio nhw. Nawr, mae hwnna'n cymlethu bywyd, fod Duw wedi dewis nhw. Os dim dawt am hwnna, chi'n mynd i drio esbonio hwnna i'ch teulu a'ch ffrindiau, a mynd i fod yn anodd iawn esbonio fe, nag yw e? Chi'n mynd i fod delio gyda'r goblygiadau fod Duw wedi gwneud gwirth y mywyd Mair, a mwy na thebyg lot o bobl ddim yn credu hynny. Ac eto, mae werth e. Mae werth e oherwydd mae gwaredwr y byd nawr yn nwylo Mair a Joseff. A maen nhw'n cael y fraint o gael ei defnyddio yn y fath ffordd, fel bod Duw nid yn unig yn cyflawni ei holl proffwydoliaethau'r holl addewidion mae wedi roi, ond yn fwy na hynny fod e wedi dod mwyn achub ei bobl. Maen nhw nawr yn cael tystio front row seats fel petai, i waredwr y byd yn tyfu, yn aeddfedu, yn cyflawni'r holl proffwydi ac yna'n marw dros ei bobl. Sa'n gwybod amdano chi, ond byddwn ni'n meddwl bod nhw y rhieni mwyaf prawd allwch chi gael. Chi'n meddwl? Byddwn ni'n meddwl. Yn edrych ar ei mab nhw. Hynny yw mab Duw wrth gwrs, ond eto, yr un maen nhw wedi cael magu a helpu meithrin, yn dod yn byw bywyd perffaith ac yn marw drosti nhw. A chi beth rhyfeddol. A felly, mae'r ffaith bod Iesu wedi ei eni o forwyn yn bwysig wrth gwrs bod e wedi cael ei eni drwy'r ysbryd glân yn bwysig. Mae'n dangos fod natur pechod oedd yn perthyn i Joseff ddim wedi cael ei basio ymlaen i Iesu wrth gwrs. Mae'n atgoffa ni, mae'n dangos i ni fod Iesu'n lan yn ddibechod. Dyna pam yn y Beibl mae'n cael ei alw yr adda newydd. Hynny yw, yn adda ni'n gweld natur pechod yn cael ei basio ymlaen i ni. Ond yn Iesu, mae'n lan. Doedd natur pechod ddim ynddo fe. A felly wrth i ni edrych ar Iesu, ni'n gweld cyfle nawr, os i ni'n cael ein geni o'r newydd, ni'n cael ein geni yng Nghrist o'r newydd, i ni'n cael natur newydd, natur glân, natur dibechod. A chi fraint. A felly, newyddion da iawn. Mae Iesu, nid yn unig wedi cael ei genhedlu ac yn lan ac yn berffaith, ond maen nhw'n cael y fraint o brofi hynny, o weld hynny'n digwydd o'i blaenau nhw. Chi'n gwybod, pan mae Duw yn dewis ein defnyddio ni, mae yna gost i hynny. Mae yna gost, bob tro. Ond eto mae'n wefreiddiol, mae'n rhyfeddol bod Duw yn dewis yn ei gynllun a chibol, dewis pobl fel chi a fi, pobl gyffredin i gyflawni ei bwrpasau. Nawr wrth gwrs, dyn ni'n gweld gyda Joseff yn enwedig, mae'n y reswm. Pam Joseff yn dos e? Mae'n dweud fan hyn, chi di sylwi? Be mae'n cael ei alw?
Joseph fab Dafydd. Wrth gwrs, oedd rhaid bod Iesu'n ddisgynydd Dafydd. A felly mae hwnna hyd yn oed yn rhan o gynllun a chybol Duw. Mae pob peth pan ni'n edrych ar waith Duw yn trefnu achubiaeth, mae e fel, mae Elain weithio'n hoffi neu fel patchwork. Chyba fel chi'n ei quilts mawr a chi'n dewis llwyth o ddarnau gwahanol o ddefnydd a chi'n gwnïo fe i gyd at ei gilydd, ac yn sydyn mae'n edrych yn neis. Os chi'n edrych arno fe mewn darnau, chi ddim rili'n gallu gweld sut bydde hwnna'n yn creu llun neu'n creu rhywbeth, ond gyda'i gilydd mae'n creu darlun hyfryd. A dyna beth ni'n gweld yn y gair, y pethau bach yma, lle mae Duw yn gaddo a mae Iesu'n cyflawni. Pob peth yn ffitio mewn i ddangos darlun mawr, sef fod Iesu yn dweud y gwir am y cyfan, fod Iesu'n cyflawni y cyfan a ddywedwyd am y Meseia. Fe yw y Meseia sy'n cyflawni, wrth gwrs, holl addewidion a holl broffwydoliaethau yr Hen Testament. Nawr, mae hwnna'n dod â ni at y trydydd rheswm, neu'r trydydd newyddion. Pam bod y newyddion da iawn, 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 rhagorol? Wel, meddyliwch nawr, mae Joseff a Mair yn sylweddoli, mae babi wedi cael ei gynhedlu, Duw ei hun wedi cael ei gynhedlu drwy'r ysbryd yn rhoth Mair. Beth yw'r cwestiwn dylen nhw fod yn gofyn? Beth yw'r cwestiwn? Pam? Pam? Pam fod angen troi bywydau Joseff a Mair o wyneb i weired fel hyn? Wel, os bydde Iesu wedi dod i'r byd a just preswylio neu'n plith ni, just wedi dod dangos ei ogoniant ac yna mynd nôl i'r nefoedd, bydde wedi gwneud dim gwahaniaeth i ni. Bydde ni wedi cael gweld ogoniant Crist, ond dyna ni. Bydde ni dal yn ein pechod ni. Bydde ni dal yn styc, yn ddiobaith yn y byd yma. Dal yn wynebu barn Duw, dal yn wynebu uffern. A felly mae Iesu wedi dod, a'r newyddion rhagorol yw fod wedi dod mwyn gwaredu. A dyna wrth gwrs yw'r newyddion rhagorol yn y darn yma. Be mae'n dweud wrthyn ni? Bydd yn esgor ar fab a gelwi ef Iesu. A mae ef a wareda ei bobl oddi wrth ei pechodau. Cael gwared ar, gwaredu, achub, oddi wrth ein pechodau. Mae'r enw, yn hyfryd, yn holl bwysig fan hyn. Iesu. Mae'n dod o'r enw Yeshua, sef Joshua yn yr Hebraeg. A mae dwy ran i'r enw, Ia a Iasha. Credu bod fi'n iawn, Geraint gywiro fi os fi'n anghywir. Ia yw yr arglwydd, a Iasha wedyn yw achub neu achubiaeth. Felly ystyr yr enw, yr arglwydd sy'n achub. Neu, mae rhai yn dweud bod e'n fwy cywir i ddweud yr arglwydd yw achubiaeth, neu the Lord is salvation. Hynny yw, achubiaeth yw Iesu Grist. Mae hwnna'n bwysig. Nid yn unig yr arglwydd sy'n achub, ond fe yw ein achubiaeth ni. Fe yw yr aberth cymod, fe yw yr un. Hebddo fe, does dim byd, nid jyst bod e'n dod ag achubiaeth, ond fe yw achubiaeth. A dyna sy'n cael ei ddatgan i Joseff ac i Mair ac i ni fan hyn. Mae achubiaeth wedi dod yn Iesu Grist. Mae wedi dod i bwrpas, wrth gwrs, i achub ei bobl. Ac fel iddew, bydde Joseff neu dyle Joseff wybod beth oedd hynny'n golygu yn berffaith iawn. Dyle fe fod yn neidio lan a lawr yn sylweddoli, dyma'r Meseia, a mae wedi dewis preswylio yn rhoth Mair. Wedi dod i'n byd ni trwy Mair. A chi fraint. Maen nhw'n sylweddoli, mae Iesu wedi dod nid i farnu, nid i gondemnio, ond i achub. A chi beth hyfryd? I achub y byd. I achub ei bobl, dylen ni ddweud. A mae'n dangos felly, nag yw e, wrth iddo fe ddweud hyn wrth Joseph, mae Joseph hefyd yn dysgu rhywbeth am ei angen mwyaf fe. Beth yw'r rhwystyr yna sy'n rhwng o fe a Duw? Pechod. Dyna pa mae Iesu wedi dod, i ddelio gyda'r pechod. Wrth i'r angel yma ac i ddew drwy'r angel ddweud, mae wedi dod i'ch gwaredu chi oddi wrth eich pechodau, mae Joseph yn dysgu, mae pechod yn rhwystro fi rhag bod yn iawn gyda Duw. Mae'r rhwystyr yna. A mae hwnna'n broblem, nag yw e? Mae'n broblem y mywyd Joseph. Nawr, ar y pwynt yma, mae Joseph
wedi cael newyddion da iawn. Doedd Mair ddim yn bod yn anffyddlon. Mae popeth yn iawn. A felly cyhyd am mae'n edrych ar ei fywyd yn allanol, mae bywyd Joseff yn edrych yn oce nawr. Oes dim angen amlwg mawr yn ei fywyd nawr. Nawr, os bydde disaster, fel bydde wedi colli wraig a colli gobaith am y dyfodol, wel, falle byddech chi'n meddwl, falle bydde fe'n sylweddoli bod angen mawr arno fe. Ond chi'n gweld, nid dyna ei angen mwyaf fe. Ei angen mwyaf fe yw sylweddoli fod pechod mor ddwfn yn ei galon e. Mor ddwfn mewn rhan o'i natur e. Fel mae i ni wrth gwrs. Nawr, wrth i ni edrych ar y ffaith bod Iesu'n dod i'n gwaredu ni oddi wrth ein pechodau ni, eisiau pwyntio mas 3 pheth am bechod. Mae goblygiadau i bechod, i ddechrau, sef marwolaeth wrth gwrs. Mae gan bechod grym, power, grym drosto ni. Mae'n ein gafel ni, mae'n ein dal ni. Ac yn ola, mae pechod yn parhau. Hynny yw, mae yn ein bywyd ni, cyhyd ac i ni yn y cwestiwn, os i ni'n gadael pethau i ni, yn ein nerth ni. Nawr, wrth i Iesu ddod i'n achub ni, mae'n gwneud 3 pheth. Yn gyntaf, mae'n ein achub ni oddi wrth ganlyniadau ein pechod ni. Mae cost marwolaeth, mae goblygiadau marwolaeth, ond mae Iesu'n dweud, dwi'n marw yn ei lle nhw. Yna, mae'n rhyddhau ni o afael ein pechod wrth iddo fe roi natur newydd i ni, trwy'r ysbryd glân. Lle nawr, i ni'n gallu dweud na wrth Satan. Ac yn ola, mae'n ein achub ni o bresenoldeb pechod. Dyw e ddim yn barhaol i rai sydd yn Christ. Mi fyddwn ni un dydd mewn lle di bechod. Yn efoedd, gyda'r arglwydd Iesu. Mae fel three-pronged attack. Yr arglwydd Iesu'n dod i ddelio gyda pechod yn llwyr. Goblygiadau pechod, grym pechod ac effaith pechod. Hyd yn oed ar y byd, mae'n delio gyda'r cyfan. Mae beth mae hwnna'n dangos i ni am ein Duw ni? Wel, yr adnod neu'r cymal ddath i'n meddwl i oedd 1 Ioan 4. A mae'n dweud hyn yn adnod 9. Yn hyn y dangoswyd cariad Duw tuag atom, bod Duw wedi anfon ei unig fab i'r byd mwyn i ni gael byw drwyddo ef. Yn hyn y mae cariad, nid ein bod ni'n caru Duw, ond ei fod ef wedi'n caru ni ac wedi anfon ei fab i fod yn aberth cymod dros ein pechodau ni. Yn dweud yna, dwywaith, mewn 2 adnod sydd yn anarferol, bod cariad Duw yn cael ei amlygu yn y ffaith fod Duw y Tad wedi anfon ei fab, wedi rhoi ei fab, yn aberth cymod drosto ni. Dyna brawf cariad Duw tuag ato ni. Dyna amlygiad cariad Duw, fod wedi rhoi ei fab, a nid yn unig hynny, fod ei fab, bod Iesu ei hun wedi rhoi ei hunan yn aberth ein mwyn ni. Ni'n gweld e mewn 2 ffordd fyna. Cariad y Tad a cariad y mab, gyda'i gilydd tuag ato ni. Mae e'n darostwng ei hunan, yr arglwydd Iesu, nag yw e. Peidiwch â ama cariad Duw tuag ato chi. Mae e'n glir yn yr ymgnawdoliad ac yna yn y groes wrth gwrs, neu ar y groes. Mae e'n glir i ni ei weld. Gymaint mae'r arglwydd wedi ein caru ni. Ond beth amdano ni te? Mae Joseff, fel ni'n gweud ar y dechrau, yn mynd ar ryw fath o rollercoaster ride. Mae'n mynd o newyddion drwg iawn i feddwl bod ei fywyd ar ben mwyn y lai i feddwl, mae popeth yn iawn. Mae Duw ar waith, mae'n cael newyddion da iawn a rhagorol. A fel ni'n dweud, gallai fe feddwl o'na fe, mae popeth yn iawn yn fy mywyd i nawr. Ond mae dal rhywbeth yn bod, sef natur pechod. Mae natur pechod yn preswylio yn Joseff fel mae yn unrhyw un arall. A chi'n gweld falle yn allanol, fel ni'n dweud, falle bod ei fywyd yn edrych yn oce. Falle bod yn edrych fel bod popeth yn iawn. Ond y reality yw, dyw pethau ddim yn iawn. Oherwydd ar lefel syml iawn, dyw e ddim yn caru Duw fel y dylai fe. A felly mae e'n bechadur am y reswm yna. Weithiau ni'n meddwl, beth sy'n dangos angen rhywun am Iesu yw y pechod allanol yna sydd yn perthyn iddyn nhw. Ond dyma ni'n darllen yn Rhufeiniaid 1, a mae'n bwysig iawn bod ni'n cofio hyn. Rhufeiniaid 1, 19 ymlaen i 23.
Y mae digofaint Duw yn cael ei ddatguddio o'r nef yn erbyn holl aniwioldeb ac anghyfiawnder pobl sydd trwy eu hanghyfiawnder yn atal y gwirionedd. Oherwydd y mae'r hyn yn gallu ei wybod am Dduw yn amlwg iddynt, a Duw sydd wedi ei amlygu iddynt. Yn wir, pan greodd Duw y byd, y mae ei briodoleddau anweledig ef, ei dragwyddol allu a'i ddiwdod i'w gweld yn eglur gan y deall yn y pethau a greodd. Am hynny y maent yn ddiesgus, oherwydd iddynt wybod am Dduw, nid ydynt wedi rhoi gogoniant na diolch iddo fel Duw, ond yn hytrach wedi troi eu meddyliau at bethau cwbl ofer, ac y mae wedi mynd yn dywyllwch arnynt yn eu calon di-ddeall. Honni ei bod yn ddoeth, y maent wedi ei gwneud eu hunain yn ffyliaid, y maent wedi ffeirio neu swopo gogoniant yr anfarwol Dduw am ddelw ar lun dyn marwol, neu adar, neu anifeiliaid, neu ymlusgiaid. Mae Paul yn dweithio ni fan hyn, mae Duw trwy Paul yn dweithio ni fan hyn, yn lle caru Duw a rhoi diolch i Dduw a anrhyddeddu Duw fel y dylen ni, oherwydd bod ni wedi gweld pwy yw Duw trwy'r greadigaeth, yn hytrach i ni'n caru y greadigaeth yn hytrach na'r creawdwr. I ni wedi swopo, ffeirio y creawdwr am y greadigaeth, neu rhywbeth o'r greadigaeth. A felly mae Joseff angen gwaredwr. Mae angen gwaredwr oherwydd dyw e ddim digon da fel mae e. Sut mae ei fywyd yn edrych? Falle bod e'n picture perfect nawr. Popeth yn iawn. Mae Mair yn ffyddlon, ni'n mynd i gael plant ac yn y blaen. Mae bywyd yn mynd i fod yn gret. Na, dyw e ddim oherwydd dwi ti ddim yn iawn gyda Duw. A dyna dy broblem mwyaf di. A mae'n bwysig iawn i ni beidio mesur pobl a safle ysbrydol pobl yn ôl yr hyn i ni'n ei weld yn allanol. Mor bwysig bod ni ddim yn edrych ar bobl yn meddwl, wel, dyw e ddim yn edrych fel bod unrhyw fath o angen arnyn nhw o gwbl. Does dim tragedy yn ei bywyd nhw, does na ddim angen amlwg yn ei bywyd nhw, felly mae rai bod nhw'n iawn. Petai rhywun yn ddi-waith, neu petai rhywun yn alcoholic, neu petai rhywun wedi profi tor priodas, fi'n gallu gweld mae angen arnyn nhw. Mae temptasiwn i ni feddwl fel yna, does e? Wel, sylweddolwch fan hyn nawr, gyda Joseff, fel gyda pob un arall. Does dim problem amlwg yn ei fywyd e. Nawr, mae popeth i weld yn dda. Mae Duw hyd yn oed yn ei ddefnyddio fe, ac eto, mae e'n un sydd angen gwaredigaeth oddi wrth ei bechodau. Fel mae pob un ohono ni. A felly, mae eisiau bobl sylweddoli, does e? Mae pechod, mae natur pechod yno ni. A mae e'n effeithio arno ni. Oherwydd i ni ddim yn caru Duw fel y dylen ni. I ni ddim yn trin Duw gyda cariad a anrhydedd a clod fel y dylen ni. Dyna'n problem mwyaf ni. Ni wedi cael ein creu mwyn i addoli fe a'i glodfori fe. Ni ddim yn ei hynny'n iawn. A mae'n deilwng o hynny. A felly, o'n i bai fod Iesu'n dod ac yn rhoi natur newydd i ni, nawn ni byth garu'r arglwydd fel y dylen ni. A felly gweddiwch y bydd yr arglwydd yn dangos i chi, ni'n atgoffa chi, wrth i ni gyhoeddi Crist a'i efengel a'i gariad, mae angen pobl i'w maddeuant pechodau, a fod pechod yn gafael pob un enaid. P'un ni'n gweld neu ddim. Ond chi'n gwybod, fi'n siŵr os byddwn ni yn wir nabod pobl, byddwn ni'n sylweddoli fod pechod yn cael digon o effaith ar eu bywydau nhw. Bod nhw ddim yn iawn. Chi'n gwybod, fod pobl ddim eisiau cyfaddu'r peth, mae pob un fi'n credu yn gwybod yn iawn fod yna bethau sydd ddim yn iawn yn eu bywydau nhw. Fod yna ddiffygion yn eu calonau nhw, yn eu bywydau nhw. I fi'n ymwybodol, sy'n pa mor galed i fi'n ymdrechu i fod yn ŵr ac yn dad ac yn weinidog sydd yn anrhydeddu'r arglwydd, i fi'n cwmpo'n fyr. Fel fi'n siŵr os ych chi'n onest, ych chi'n cwmpo'n fyr. Ond y gwahaniaeth yw i fi wedi profi gras a chybl Iesu Grist. Mae wedi maddau i fi. A felly allai ddweud, dwi'n iawn gyda Duw, oherwydd mae e wedi cymryd fy lle. Mae'n bwysig bod ni'n gallu dweud hynny wrth bobl eraill. Bod ni yn atgoffa eraill. Mae yna ffordd i ddod yn iawn gyda Duw. Wrth feddwl am y colledig, ein braint ni yw cymryd lle yr angel. Mae'r angel yn dod ac yn dod i ddweud wrth Joseph, paid â phoeni, mae'n iawn oherwydd mae Duw wedi trefnu ffordd mas.
Dyna'r ateb fan hyn. Mae Duw wedi trefnu gwaredwr pechodau. Un mae Joseff angen, fod popeth yn edrych yn oce. A mae'r un neges i ni te i ddweud wrth eraill, mae'r Meseia wedi dod oherwydd dyw pethau ddim yn iawn rhwng chi a Duw. Ni'n mynd i ganu 2 garol mewn munud, a yr un cyntaf fyddwn ni'n canu yw Welen Gwawrio. Fi wrth y modd da'r geiriau. Mae'n crynhoi gymaint o y newyddion rhagorol yma ni wedi clywed amdano fe. Sa'n gwybod os allwn ni gael e lan ar y sgrin, felly wneud e fan hyn. Felly bydd e'n helpu ni. Os da wel lan nawr. Dyma ni. Welen Gwawrio, ddydd i'w gofio, geni seilo, gorau swydd. Nawr, yn gyntaf, mae'n sôn am jyst rhai pethau fi eisiau pwynt o mas. Hen a ddewid edenodiaeth, heddiw'n berffaith, ddaeth i ben. Yn gyntaf te, a ddewid o'r dechrau, o Eden, fod Iesu Grist yn mynd i lanhau llanast mae Adda ac Efa wedi ei wneud yn Iesu Grist. Yna ni'n gweld fyna, weled drefniad dwyfol gariad. Trefniad wedi cael ei wneud mewn cariad. Dyna mae'r arglwydd Iesu wedi dod i wneud. Ac yna yn y bennill nesaf, Duw a'n cofiodd, Duw a'n carodd. Sut ni'n gwybod hynny? Duw osododd Iesu'n iawn. Iawn fyna, propitiation. Gwneud yn iawn, tal dros ein pechod ni. Sut mae wedi gwneud hynny? Hallelujah, hallelujah, aeth i'r lladdfa yn ein lle. Beth yw goblygiadau hynny? Hallelujah, hallelujah, Duw sy'n fodlon ynddo fe. Chi beth hyfryd? Beth yw ein ymateb ni i hynny? Sain Hosanna i fab Dafydd. Iesu beunydd, bob dydd fyddon ben. Am ei heiddiant sy'n ogoniant bydded moliant mwy. Amen. Fy ni hefyd yn canu clywch lir nef yn seinio ni'n. A dyma rhai geiriau i sylwi arnyn nhw. Crist tad tragwyddoldeb yw a disgleirdeb wyneb Duw. Cadarn ior a ddaeth ei hun, gwnaeth ei babell gyda dyn. Mae Joseff a Mair wedi dod o fe, wedi profi nawr fod Duw ei hun wedi dod â preswylio. Ond mae wedi dod i breswylio gyda ni hefyd, trwy ffydd. Wedi dod i breswylio yn ein bywydau ni. Yn yr un ffordd, mae ni'n profi yr un newyddion da iawn fod Iesu wedi dod i'n canol ni. Wel e ddiwdod yn y cnawd, dwyfol fab i ddyn yn frawd. Duw yn ddyn fy enaid gweld Iesu. Ein Emmanuel, wrth gwrs, Duw gyda ni. Ac yna, yr ail ran y bennill ola. Rhoes i lawr o goniant nef, fel na threngom ganwyd ef. Ganwyd ef o ryfedd drefn, fel y genyd ni drachefn. Cheiriau. A felly, ein ymateb ni bore yma, fel fi'n siŵr oedd ymateb Joseff ar y pryd, clod i'r arglwydd. Pob clod, pob anrhydedd, pob mawl i'r arglwydd, mae e wedi cyhoeddi a wedi datgan i'r byd y newyddion rhagorol yma fod Iesu wedi dod yn aberth cymod i achub ei bobl oddi wrth ei pechodau. A wnewn ni ddathlu, ie, ond cyhoeddi clodfori. Sa'n gwybod amdano chi, ond fi'n aml yn meddwl, ni'n gwybod bod y gair yn ddigon i ni, ac eto fi'n aml yn meddwl i fi hun, tybed beth nath Joseph nesa? Tybed beth oedd y cam nesa? Beth nath e? Oedd e'n cadw fe'n dawel? Sa'n credu bod e wedi? Fi'n siŵr bod wedi gweiddi. Mae Iesu wedi trefnu Meseia. Mae Iesu wedi trefnu mab Duw i breswylio yn ein plith ni. Dyma'r gwaredwr. A dyna beth i ni eisiau gwneud, ynddo fe? Cyhoeddi, dweud, datgan. Ac wrth gwrs addoli'r arglwydd, rhoi clod fel mae e'n deilwng ohono fe. Dyma fe, ein gwaredwr ni.
gwyddio mae dyna fydd ein anthem ni, ein cyhoeddi ni yn adolyg yma eto. Wel, newn ni ganu Welen Gwawrio, a newn ni fynd at swper yr arglwydd, ac yna newn ni ganu'r emyn ola.